Pining ningkan 2023. Chiti achiklo tarik 10 arni dak neli Chinthong Karbi Rong Asar Havar Amei, ameiphu neli boha along nanglitum Malong lapen Karbi Anglong Live pherangke abitung atum aphan suri suri akardom pajirlo. Lasi nelitum nanglitum aphan, nanglitum angno nangkephan nangkok alamthe abangke lahelo. Lasi non malom mene keklem ponbom Karbi Anglong adang je Karbi Rong Asar Amei, mane Karbi Anglong Karbi Rong Asar Amei atum aphan kechengsi abangke PDBC si nangpipo pusi non kacherebom asorkar atum abang nangpilo. Laso atengsi alanglitum aphan, alanglitum nangpinkhar ateng pensi nelitum sitame labangso a-TDBC kecheng pen keklem nangji an abangke nelitum klemlo. Lapen alo sitame nelitum council along sitame nangpalelo. Lasi non aphi thu abang non pini penap alom nangli thu abangke TDBC alar abangke VDC si council along PPE aphan cheperai pon rong pulo. Lasi labangso aphuthak abangke nelitum Chinthong Karbi Anglong Karbi Rong Asar Amei, Havar Amei ahin penke chedondunde. Nelitum chedondunde. Lasi chedondunde lapen abangke chedondun thekthe. Athe, chedondun thekthe athe abangke lahelo. Je VDC puke labangke muthe non kedamtang kacherebom aron lo. Muthe non abangke aphrang ke isinat, non abangke mane pini pape kam ponde chi puchon. Lasi ajakong abangke nangkedobom ajakong asonsi lake dopo. Lasi non nelitum abangke rong rup mane khavar hapat mane rong rup mekar methur kachelang pon nangji ajakong abangke TDBC helo. Lapen abangke la TDBC abangsi nelitum aphan abangke nangpa-implement ponvek nangpo pusi nelitum ahin penke dak nelitum kethom angdeng Chinthong ahavar a-MAC aphanta asar Abhijit Kro aphanta labangso alam abangke CM sir angno sitame alangli choningri dun nangpo pulo, lasi nelitum mena choningrilo. Lapen sitame non kachere ponbom Karbi Anglong Autonomous Council a-CM akehai sir Doctor Tuliram Ronghang sitame kecheng ako pen sitame alangli penang an a-meeting sitame nelitum Karbi Rong Asar a-meeting along sitame meningkan se amei pi along sitame alang ningjelo. Je TDBC abangsi, abangke nanglitum Karbi Rong Asar Amei atum, Karbi nangtum sarthe atumsi cherai pon longpo. Lapen abangke chairman abangke nanglitumsi cherai longpo pusi alangli sitame lamthe nangkipidunlo. Lasi non nelitum Chinthong Havar Amei ahin penta ningthe alangli puthot aning cherui pensi to non la VDC alar abangke TDBC si nangpichun piponpo Karbi Anglong arat aphan pusi alangphan ningthe lapen nelitum Chinthong Havar ahin penta nelitum choningri dunlo. Lapensi la nangpichun pidet la nangpichun pipo lapen abangke ansose si alangli dak Karbi Anglong arat aphan ke puthot alangli chari chalom pon ver nangpo pusi nelitum ahin pen choningri lo aphanta lapen labangso akam abangke VDC alar abangke TDBC si nangpichun pi prapjin pen nangpichun pi nangpo pusi aphanta choningri igi. Itum Havar Amei, Karbi Rong Asar Amei, dak Chinthong Havar Amei, meiphu ahem pherangke abitung aphan kachohang lapen alangtum nangkomri thek apot suri suri akardom pajirlo. Itum akar itum akemang abangke itum ke sorkar matang ta pina party pu aphan kali, party pu aphan seta itum kedamtang an itum Chinthong Havar Amei penke alangtum non kachari pon Sar Tuliram Ronghang dak council abitung, Team Karbi Anglong pen nangkerap thek apot pusi nelitum ning chithepar. Lasi alangtum hala village court nangpichun pi ateng hala village council ta nangpichun piponpo pusi nelitum ahin pen ning ta chethe pon pame. Jongsi laso akemang ateng jongsi pacheton ponpedet pulo tangte, ilitum ke-ongdung longri amei, havar amei, lapen Chinthong Central, mane gutei Karbi Anglong Central Committee pen chenglok Karbi Anglong adang arong asar anta isivet non kachethan kachingki ateng pensi laso aron nangpepleng pipedetlo pulo tangte, nelitum ta kangtui angdeng kachesong along nelitum ta ning aklam pachedon un pame. Lasi Ponsai Tirat aron ateng amat ke nelitum Chinthong havar amei pen kekroidun thekthe, lapen kroikre thiplo, lapen jongthip kangjanglo. Nelitum ahin ke kenangji TDVC abangsi nelitum aphan nangpivek nangji pusi ning kachethe. Alangli Sar Tuliram Ronghang aphrang alamchak ateng along along rong asar ningkan sek ameipi along alangli kachechak alamchak ateng chevarve pin pen nelitum aphan nangpachun piponpo pusi alangliphan suri suri akardom pilo, choningrilo. Alangli kai isi asose Karbi Anglong aphan kapachari longji aphan, Karbi Anglong along kimrapet rangrapet, chokim chorak asar, nibot karon asar atum pen isivet dorapet nang pusi alangliphan ta choningri parlo, kardom. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.